Hambai, chini joto media ni takhuk songno, norokno belai no hambai, tamni hwnba salbrum brum norok oro chini bagwi, chini joto lukuni bagwi kaham hamya kokthum tongmani, bises khe norokno belai no paiphlai hambai ma rwo. Chwng tini oro 12 Takarjala Assembly Constituency, YTF, Tipra Motha, TWF, TISF miliwi chini khwna 16 September chwng khwna kaisa kotor mega bike rally khaijagwi tongo. Abo chini joto o YTF, TWF, Tipra Motha, chini Tipra Mothani wngwi bisas khaiwi. Tamni hinba chwng kwbangma jagao chwng nugo bui chwngno sao je chini movement kwrwikha, hai movement amuk kwrwikha. Abo chini movement ya actually chwng kaisa chini area o chini bororokno kwbangma samung humung paimani yagulo chwng koi aphano chwng mo khwna kaisa mega bike rally khaijana thangwi tongo. O bike rally ni start wngnai chini khwnani simi, chini Takarjala North Higher Secondary School. Aboni aro chwng chengjaknai, arono chini first gathering. Aboni pore chwng phainai Jompuijola, Jompuijola ni pore chwng thanai Khumteya, Khumteya ni pore thanai chwng Bikram Molsom, Bikram Molsom ni pore thanai chwng Chompoknagar, Chompoknagar ni pore thanai chwng Montfort, Montfort ni pore Mangkanta, Mangkanta ni pore Khumlwng Stadium, ending point a jaga no wngnai. Aboni logi chwng kwbangma bike, chwng around chini tabuksak jora expecting more than 1000 bikes, chwng tabuksak jora chwng je khobor mamani abo wngwi tongnai, tei chwng bwskango tamo tamo step tongnai abo chwng jotono, norok jotono sai mano, tei nokni question tong hwnkha khe norok jotono sai mannai. Chini khwna time wngkha chwng jotono oro kuthumnani 8ta ni simi chwng kuthumnai, 8ta ni simi kuthumte kuthumte chwng 10ta hwnkhe chini bike rally start wngjaknai. Khwna bike rally khaina thang tini kebo nograi, kebo kebo. Chini oro tongnai chini local MLA, chini borom gwnang Sir Biswajit Koloi, tei oro tini bo je, eheto chini oro tini press meet o phai manjak phaijak, norok jotono sai mano ani yagra o tongo chini borom gwnang Apon Debbarma, Gabordi sub zonal ni chairman, tei chini oro ani yaksi o tongo chini borom gwnang Athakmani Jamatia, bobo khoroksa agi chini Tipra Mothani block president, tabuk bo chini acting block president chwng uansugwi mano, jehetu committee kwtal wngya kho. Tei ani ukologo tongo chini YTF ni central ni secretary borom gwnang Biswanath, tei block committee ni secretary borom gwnang Samol, tei chini YTF ni central committee ni secretary borom gwnang Raju, tei chini oro tongo chini 12 Takarjala Assembly Constituency YTF ni president borom gwnang Bijesh. Amo hai kheno chwng kwbangma chini joto netribrindo chini Takarjala ni je leaders hwnjaknai rok, je chini Tipra Mothani warriors rok, chini kwbangma TWF, Tipra Motha, YTF, TISF jotono phai khwna borok jotono manjak phainai. Kha khaio chini local MDC rok bo tongnai, obviously borok tongnai, karon omo hai bike rally rogo chini joto leader rok no, chini joto warriors no chwng twi dului chini bike rally chwng success khainani chwng uansugwi tonglai. Kunu swngmung da tong nong khai. Tei kisa hwnkha khe khwnani tam main message tam tongnai bike rally khaimani? Chini bike rally obono chwng tongnai, chini jehetu movement, permanent solution tei Greater Tipraland ni awareness no twiwi chini kwbangma lukuo tabuk, chini media ni bisingtwi chwng kwbangma nukha, Tipra Motha 2023 ni assembly election paimani yagulo Greater Tipraland ni kunu kok kwrwi kha, Tipra Motha bai tongkha ba Tipra Motha tabuk twrwk twrwk baikhlai tongkha hinwi je samani, abono chwng khwna message nani muchungo naidi, tabuk bo chwng Greater Tipraland tei one last fight choba hinwi je chwng salaimani 2023 ni election o, chwng abo a choba no kitingwi no chwng khwnani chini bike rally, bisas khaiwi chini bwskango jehetu chini tini ha bubagra phai sok paijak, norok jotono sai mano. Chwng bwskango kaisa kotor, ekdom biggest, Tripura hasni itihasni, itihasik, itihasni laibuma swijakna twi khe chwng tabuk a choba bo khainani thangwi tongo. Norok jotono media ni bisingtwi norok salsa sai manai abo. Bisi ler glak, abo o mas ni bising sai manai. 17 Golaghati assembly to phaiglak le, sudu 12 assembly khlaini, khlaijaknai. Kha khaio 17 Golaghati ni borok bo phaiglak hai ma tongo. Tophano in case borok phaima khe most welcome. Chwng jotono no janogo tamo 17, tamo 18, tamo 19, je phainani muchungo, je Greater Tipraland choba o borok je phainani muchungo, all are welcome. Jotoni baino khula. Chwng kebono banda khaiya. Hambai. Hwnkhe tei kisa hwnkha khe o jaga o bike rok thok rok baksa kwrwi tongkha, thok rok hwnkha khe bahai oro thik khe kisa misa rwjak naikhe personal hoi tei ma thangnai. Chwng uansukgo abo chini leaders no chwng jotono kisa misa chuba lai chwng a bike rok thok rok chwng rwnai. Karon jehetu chwng nai phaikha chini agini simi no chwng 2021 ni simi chini je leaders tongnai hwnai rok chini oro tagi MLA chini 12 Takarjala MLA jehetu kwrwi chini oroni kaisa no khoroksa chini tongmani chini bubagra tongmani hai phano aphuru simi no chwng kosto khai chini leader rok jotono chubachu khai kisa misa je yago tongmani. Amo hai khe chubaino tini khwnani o rally no bo chwng success khainai. Chwng sudu oro MLA no simi pressure ya, jotono je leader swngnai rok bo pocket ni 1 taka, 2 taka, 100, 200 rwui chwng khwnani bike rally success khainai. Tei kaisa hwnkhe tei kaisa swngmung sir. Khwna koita somoi rogo chengjakno, koita ni thik o chwng duana rwnai, koita o khai gathering khlaiwi. Eko abono ang thaising saka, chini 8ta o khwna gathering wngnai Takarjala North Higher Secondary School o. Chini bike rally start wngnai 10ta o. Hambai. Jotono lamsogo haino hai, joto media ni takhuk songno. Hajing norok chini GS Suresh ni khungtwi khwnakha. Ang haino hai koina muchung khwna je chini mega bike rally wngnani thang tongo. Sal kwdwkmani yagulo bui chini mothano durbol wngkha, motha baina naikha, kwbangma bodol thang tongkha hinwi sao. Phiyaba chwng tak phano kwrak, a phanno chwng khwna phunuknani thang tongo. Ang joto chini 12 Takarjala Assembly ni constituency ni joto chini warriors rokno ang koinai khwna jorani bisingo phai chini o bike rally no success khlainani bagwi. Tei chwng o bike rally jeta khlaina thang tongo belai peacefully khainai chwng, aro kunu walai sulai ni kok phaiglak, chwng shanti babe chini je naharmung se chini main issue je Greater Tipraland tei permanent solution ni bagwi chwng aboni twi chwng khwna kaisa awaimung panda tei kwchang kwchang khe chwng o bike rally khlainai phungni damchini simi chengwi chwng paithago chwng je nangsak jora nangwi chwng Khumulwngo thangwi ending khainai thajingo chini GS hai khwna rwkha bahai bahai khe bo lama twi chwng thangnai. Tei ang obono koina muchungo thajing je samani je kubun constituency borok buda phaiman hwnkhe abono ang koinai, ang kha o joto public warriors phaiya phano khoroksa khoroknwi leaders rok le sokphainai hinwi ang poito khlaio. Tamni hwnba ang bai chwng bai kwrwngkha already borok. Hani bagwi joto kwbang khe khwna phainani bagwi o panda o, o chini bike rally no success khainani bagwi ang obono no koio, tei chini warriors rok ang obono koinai je kwchang kwchang khe bui chwngno kebengnani kwbangma chaitoknai. Sal kisa swkango nukha norok chini amchaio kisa thengma rok phainai chwngno kebeng phaimani chwngno durbol hinwi uansugwi chwngno durbol khainai mani, phiyaba chwng borokno chwng hamjakmung tak phano rwi tongo, chwng borok themrang hinwi chwng themrang ya. Kwbangma borok salaio je motha durbol wngkha, je bike rok swbai kwlangjakha, chwng abo ya je chwng abo durbol ya, chwng bubagrani je hamjakmung kok pimani chwng abono se chwng follow khlaio je chwng bulai tonglaini bagwi chwng Tipra Motha khlaiya. Chini main naharmung khe chini borokno permanent solution hai chini Greater Tipraland rwnani abo se chini naharmung, chwng walai sulano chwng hamjakya. Hambai. Puila o no hambai joto media house chini tinini o press meet o phai manjak phainai chini kaham hamya kokthumani bagwi. Khwna chini Tipra Motha ni wngwi kaisa mega bike rally khlaijaknai. O bike rally o chini joto leaders rok 12 Takarjala ni wngwi tei joto wings ni, YTF, TWF, TISF jotono manjaknai. Chwng tini khwnani o rally o chwng koinai obono chini joto ADC village, chini 12 Takarjala assembly o ADC village tongmani joto leaders, every ADC village ni joto leaders rok full responsibility nawi, jar jar responsibility nawi chini warriors rokno discipline babe tubuwi chini gathering spot o phainani bagwi chwng norokno koio. Thaichingno sai thangkha, tini chwng o press meet o phai manjak phaikha chini YTF ni acting general secretary borom gwnang Suraj Debbarma tei chini Gabordi sub zonal ni chairman borom gwnang Apon Debbarma tei active role nawi chini responsibility no chwng chini warrior rokno kaham khe twi dulwi chini gathering spot o phai manjak phainani bagwi chwng borok jotono koi. Tei kaisa swngna muchungo khe sir hai se, tabuk aste aste Tipra Motha bahai tongo hinwi lukuni thani khwnao hai khe ba khorang kisa ma nukjagwi tongo. Omo khe bwswk jora tei kubui wngkha sa khe. Chwng to ang nije to amo hai khwnaya kho. Abo bai tongo hwnwi, abo hwnwi tongnai, aige bo hwnwi tongo. Amo hai to opposition party to abo hwnai no. Ar chini party ni bisingo chwng as strong as before, chwng tabuk teibo se kwrak wngwi tongo. Tamoni hwnmale chini assembly election o chini 13 MLA chini already tongo. Tabuk chwng tini bubagra bo phai sok phaijak. Kono doubt kwrwi je chwng noromwi tongo, amo hai je sanai borok to sai mano. Abo ungkologo nangnai to borok tongo. Kebo borok Ang oro jagao, chini 12 Takarjala o ano joto borok hamjaknai abo kok ya. Chini MLA no bo joto borok hamjaknai abo kok ya. Masa musu hamjakya tongnai, amo hai borok rok o kok no sao. Baksa lukurok omno khwnawi no khat khinai bo tongo. Ai je khat khinai je saimai rokno khe tamo kok kwchana muchung? Puila o kok kwchana muchungmani khe obono kha thwinani dophani bagwi, chini Tiprasani bagwi samung khainani thangkha hwnkhe kunu kha thwinani kok phaiya. Chwng kwbangma bosor romwi 1960 ni, 1965, 67 ni simi no chwng nugwi phaikha, chini dophani bagwi samung, chini okra chakra rok, man gwnang, borom gwnang rok samung khlaiwi phaio. Aswk kwbangma bosor romwi samung khai phaimani o, chwng kha thwinani kunu kok se kwrwi. Karon chwng kha thwinani, masa musu borok to tongnai no, joto borok same ya, mentality same ya, masa musu kha thwinai borok tongnai, tobe khe ba amo chaya, chwng chini dophani bagwi samung khainani hinkhe, jotono kha no kwrak khlaiwi soi soi chwng dophano mwthangnani bagwi, jehetu chini bwskango bubagra tongo, chwng kha thwinani kok kwrwi. Abo ang chini lukurokno Tipra Motha khainai, Tipra Motha loge o tongnai, tongya tongnai bo tongo, amorokno bo chwng kha thwinani kunu dino chwng amo hai naiya. Kha kwrak bai chwng samung khlai lainai, dophani bagwi thansa khlai. Hambai.